Shalom, oras ma dihita saluhutna. Kami sian parhalado HKBP Sentosa, Samarinda Pasahaton, selamat datang, dohot selamat beribadah. Tusuderu asni huria naro mardohoti parminggota sadarion, tarlobi turuas ni huria naoddope parjolo sahali maddohoti parmingguon di gerejaon. Rap mahita majagahon hatomanan ni parminggota. Tabongoti ma parsaurata dohot Tuhan debata di bagasa dame dohot lasni roha. Mare de mahita. Rima ita jongjong. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sa ingot ma ali Jehovah akka na denggan ni basam dohot asi ni roham, ay siyan narobi do akkay, asaunang marsurak-surak akka musukku midaahu, ale debataku marhaposan tuho doau, sayunang pailaau. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, para si roha na sumurung. Namadok maliate mahami tuho siyan nasa rohanami. Ala dilehon ho anakmu nasasadai tuhamatean humokop hami. Asaunang mago na porsea di ibana. Alai asa hanguluan na saliling-nililing na dinasida. Tatak mahami, aliamanami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nagabe habadiao dohot hati gorad di hami. Saise sama dosa nami saluhut.
ala ni pelean na sudenggan, na pinelehon nai humokop hami, sai paeleng mapinggolmu tutang yang nami, jala asi maroham di hami, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahita. Maria de mahita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima natar surak di patik paunopod dohot lapatanna, patik paunopon unang ho mamunu. Lapatanna ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang hita olo mambahen sahit-sahit tunasa na mangulu, ikon roha panguluhod do rohatta dinasa na mangulu, ido sahatna, atong rak mangidogugu mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na humbar tupatikmi. Amen. Tabigima kor sian ina Kamis.
Marede Mahita. Mahita Jongjong. Tato poti madosata nagodangi tuado pandidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Podo debata pargogo naso hatu dosan sitop panasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami akka nahula hami marhite pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite siat tubu-tubu ni rohanami narwai, nang sian pakkatayon nami nasoture, ro di panguloyon nami di hisap-hisap ni rohanami, natama si tutudo honauhum hami alani dosa nami i, alay natarsol-sol bagi do hami nuaing alani i, asima roham di hami ale debata nami, pardenggan basa jala para si roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, Saise sama dosa nami saluhutna, jala suru maton di parbadia tu roha nami be, asa tarbahen hami mangoloiho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hanguluan na sorasuda, na pinarbagabagam di akka na porsea, di anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu sa hasisaan ni dosa. Songonodo pagkaholongin ni debata di Portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangaluan nasa lileng na di ibana, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Hundul maita. Tabigema cor sola gracia. Marede mahita.
Tatangihon ma hatani debata, nagabe turupuk epistel, di minggu sadarion, tersurat di Sada Musa bidu 10 pitu, mamukasian ayat sada, rodi ayat pitu, dohot ayat 15, sahatu ayat 10. Tajahama marsorin-sorin, songonon ma hatani debata. Jadi dung marumur sia puluh sia tahun si Abram, di ida maro Jehova madok tu ibana, ahu do debata nasun hinagugu, sai marparange di juluk kumaho jala daulat roham. Asa hupahot padaku dohot ho, jala hupatorop situtuho. Jadi manuka masih Abram, dungi makatai debata muse dohot ibana. Yang go au, idama, nungahot padaku dohot ho, jala torop akabangso maropku tuho sogot. Alani i dangbe si Abram guarmu dohonon, si Abraham ma guarmu, ainunga hupabakit to gabe oppu ni torop akka bangso. Jala sopar situtuho tupahakku, jala pabakit toku ho gabe oppu parsadaan ni akabangso, jala maroan sian ho akka raja. Sai pahotokku do padaku tuho doho tu pinok parmusogot marsudut-sudut, gabe padan saliling-lilingna, pabua ahu gabe debatam, dohot debatam ni pinok parmusogot. Dungi didok debata muse tu si Abraham, dangde si Sarai dohononmu goarni jolmam, si Sarah ma goarna. Ai pasu-pasuokku ibana, jara lehonokku ma diho anak sada, nang sian ibana, jala pasu-pasuokku ibana gabe akka bangso, gari raja ni akka bangso marroan sian ibana sugut. Ido sahatna, martua do akka natumangihon hatani debata, jala naupeopsa. Amin. Maredde mahita. Mahita jongjong. Tahadidakuma haporseau tai, songon na hinatidakun ni dongata sa haporseau di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugu na suatu dosa, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Barbadia, andorang suabubuan. Ido tuhata, na tumao na bernit, di panghuman ni Silatus,
namate tarpajal do ibana ihau pinarsilang, na tua tuba nuatoru dung ditano, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargugu naso hatu dosani, isi maibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea diton di barbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panalak Kristen akka na badia, dohot disani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangol doso daging halak nang mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Udul mamu. Tabigema titing. Titing Huria HKBP Sentosa Samarinda Minggu Reminiscere Minggu 25 Februari 2024. Topik Minggu Dirajumi debatado hapersiaon gabe hati goran. Perjolo di hari Selasa tanggal 27 Februari 2024 di Patupa Pertanyaan di sektor Tolu di bagas ni keluarga P. Sitorus Inang Boru Sinaga. Di sektor Pitu di bagas ni keluarga B. Silitonga Inang Boru Sinaga. Di sektor Pitu di bagas ni keluarga S. Limbong Inang Boru Setanggang. Dohot di hari Rabu tanggal 20 Februari 2024 pertanyaan di sektor Sada di bagas ni keluarga Nyonya Aritonang Boru Sigalingging. Di sektor 2 di bagas ni keluarga F. Pasaribu Inang Situa Boru Nenggolan. Dohot di sektor Onom di bagas ni keluarga F. Samosir Inang Boru Saturi. Alamat Boima Taida di titing ni Huriata. Na paduahon obar tu data na masuk tu Huriata horop ni ruas na marulang tahun di bagas mingguon gudang na 43 halak. Hata ni dibata ima natasura di Pesalmen 147 ayat 10 sada. Di halaman rohani Jehovah do taheh akka na makabiari ibana. Akka na makaholongon asini rohanai. Tusude ruas ni Huriata na marulang tahun. Pasaat hami ma selamat ulang tahun. Panjang umur. Debatama na madongani uhud na masu-masu. Napatuluan. Pelayanan khotbah. Nama kobasi perminggota sedarion. Ima amang pendeta tunasi tanggang STH. Sian HKBP Sendawar. Napawaton jemaat baru. Mamuka sadarion gabe ruas ni Huriata ma. Keluarga Erwin Sa Hot Shombing. Inang Kristiani Veronica Boru Simamora. Rosian Huria DKPS Saribu Jading. Resort Marihat Baru. Maringanan di Revolusi Gang Poksai. Masuk sektor 2. Napaduahon, keluarga Tamrin Sinambela, Inang Ferli Fitrianti Boru Rumapea, datang dari gereja HKBP Tanjung Sigoni, Resort Simodang, Distrik 14 Tebing Tinggi, Delhi, alamat Nasida, Jalan Revolusi 2, Gang Poksai, RT 50, nomor 5B, masuk sektor 2. Napatuluhon, keluarga Amran Marhelan Sombing, Inang Korentina Boru Sitopul, Rabdohot Sada Danak, Rosian Huria HKBP Bontang, Resort Bontang, Distrik 20 Pitu, Borneo, Maringanan di Jalan Sentosa, masuk sektor Sada. Jemaat pindah, Mamuka Sadarion, pindah Huria ma keluarga Situa AB Simajutak, Inang Boru Luban Tobing, pindah Tuhuria HKBP Gunung Malang, Resort Kalimantan Timur, Distrik 20 Pitu, Borneo. Maringanan di Jalan Batu Cermin, Sempaja, sektor 4. Napa-nopon. Persembahan amplop khusus HKBP Sendawar. Sadarion, tapatupado papungu pelean amplop khusus. Lau mengurupi tu pembangunan Huria HKBP Sendawar. Papituhon,
pangojakonon ulaun huria HKBP Teluk Dalam. Obar tu pucuk surat pimpinan HKBP SK nomor 696 garing PDT garing SK garing 11 garing 2023. Sadarion di patupa acara pangojakonon uluan huria HKBP Teluk Dalam Resort Sentosa Samarinda. Pendeta Dedi Yanto Pasaribu STH Narosian Huria HKBP Raja Wali. Acara pangojakonon niuluan ni amang pareses HKBP Distrik 27 Borneo rap dohot amang padita resokta. Na pawaluhon. Pada hari Sabtu 2 Maret 2024 akan diadakan kegiatan talk show You Dream Festival, di mana kegiatan ini akan memberikan motivasi belajar tips dan trik memilih jurusan di perguruan tinggi dan memberikan pandangan-pandangan masa depan anak muda. Acara ini sangat bermanfaat untuk generasi muda HKBP. Untuk itu, dihimbau kepada remaja Naposong dan pelajar CD, siswa kelas 1 sampai kelas 3 SMA, dan mahasiswa untuk mengikuti kegiatan tersebut. Jala pinangidoma tuna tutuanami, asa tidak sedasima yang nakonna lauma dohoti acara naung di Patupa. Napasiyahon, pelantikan panitia oikumene inklusif HKBP Sentosa tahun 2024. Di hari Minggu, tanggal 3 Maret 2024, di permingguan harian, di Patupa pelantikan panitia oikumene inklusif HKBP Sentosa tahun 2024. Pinangidoma tu ganuk panitian terpilih asa madohoti acara pelantikan ini. 10. Peminjam gedung Sopogodang HKBP Sentosa. Mulai bulan Maret 2024, Gereja Kibait Jemaat Samarinda akan menggunakan Sopogodang untuk kegiatan ibadah setiap minggunya pada pukul 10 WITA. Dikarenakan Gereja Kibait Jemaat Samarinda dalam proses renovasi. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk mengatur parkir kendaraan kita masing-masing. Moliate. Napa 10 daun, gotong royong kebersihan gereja. Obar tu program gereja HKBP Sentosa Samarinda memuka sian bulan Maret 2024 di Patupa kegiatan gotong royong kebersihan gereja. Kegiatan gotong royong memuhaima sian sektor sada, waktu ditentukan sian sektor tabe. 12. Undangan Simposium Orientasi Pelayanan tahun 2024. Di hari Senin tanggal 11 Maret 2024 pukul 8 sampai selesai. Maringanan di HKBP Balikpapan Baru di Patupa Simposium Orientasi Pelayanan tahun 2024. Oikumene inklusif. Tu aka ama na berminat madohoti undangan simposium, boima makubungi amang J. Simamora, kontak person terlampir, jala biaya registrasi sebesar Rp100.000 per orang. Pasapul toluhon, laporan keuangan Minggu 25 Februari 2024. Penerimaan, Huria 45%, tambah non sentralisasi gudangna 11.900.400 Tu pusat 55%. 10.440.340 rupiah. Pembangunan 830.250 rupiah. Kategorial kosong. Pengeluaran Huria 57.217.000 rupiah. Tu pusat 10.440.340 rupiah. Pembangunan kosong, kategorial kosong. Saldo kas Huria per 20 Februari gudangna 210.917.120 rupiah. Saldo kas pusat per 20 Februari kosong. Saldo kas pembangunan per 20 Februari 20.780.120
rupiah. Saldo kas kategorial 20 Februari gudangna 1.830.000 rupiah. Jumlah saldo kas keseluruhan 300.608.126 rupiah. Nasab lopat. Warta sekolah minggu, almanak, jadwal organis dan prokantor. Doho titing parhapengon boy mataida di lembara titing naung deser di Hitaganup. Di pasu-pasu tuhatama huriata muliate. Mared de Mahita, Uhud Papungu Pelean. Dameni debatana sumurung, sian saluhut naroha.
Ima mangaramoti aka ate-ate. Dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita. Salam. Uriani Tuhata. Dihamu damang dainang. Haanggi pinaribot. Hita saluhudna. Na hinaholongan ni Tuhata. Andorang so pinatolhas hata ni Tuhata di minggu tasadarion imananaing tapahusor-husor di bagasa rohata upatadaw kami majo diri nami Tuhamuna saluhutna aka nahinaholongan atik pinakin sian tikting nunga di paandar tutong-atongata taringot tu goar nami. Ya hami amang inang marguar ma padita tunas parlagutan si tanggang. Jadi molo parlagutan imanasian hata angkola alahami tubuh di padang sidempuan. Oh, ninay nangon. Ido umbahen guarnami parlagutan. Lapatanna molo di hata Batak Tuba huria. Oh, ninamangan. Ape amang padita si tanggangon tunas ni huriai. Ido naking guarhu tunas parlagutan si tanggang. Jala haminunga marhasohotan molo inang na mangalap pami do tahe nahualap idwate nahualap ima inang boru ni rajai boru hutagaol rap do hot hitan waing jongcong mahojo inang Oma inang boru ni rajai boru hutagaol jalanunga di basa-basahon Tuhata Tuhami 5 danak. Wah, ninamangan. Ay poso idaon amang padita si tanggangon itor 5 danak ninna di bagasarwan ni amangan. Nadongdo liduat. Oh, ninna amang siapulian. O pakma buru sada bawa. Naliduati buru. Jala bawai ima siapudan. Oh, nindai nango. Napay maon bawai do ruamang padita si tangkangon. Muliate madi Tuhan. Dilehot Tuhan anak nami ima siapudani bawa. Kakak na memang marguar si Marito hubay kami. Na manodohon si bawai guarna Marito Gracia. Ido umbahen Pitor Roma ito na. Jala boru nami siakangan nunga tamat kuliah sian Brawijaya Malang. Jala nunga karejon waing di Kendari Sulawesi Tenggara di pertambangan nikel amang inang. Molo si kembari nalinduati sadama di Udayana Bali kuliah
lagi manusun skripsi nuaing. Nasadanari skripsi manuaing tong kuliah di Brawijaya Malang. Oh, ni namang gabi sirang doruan nakebarinin na. Ima pangiduan nasida, sada di Bali, sada di Malang. Molo si maritoi semester opak manuaing di Udayana Bali. Jadi dua ma di Udayana Bali, dua ma di Brawijaya Malang. Molo anak pun nami si bawai kalas sada SMA manuaing. Oh, nina inang umam. Jala sekolah manuaing di SMA sada Melak Sendawar Kutai Barat kalas sada manuaing. Jala hami amang inang hami ma namanggati amang paditatta amang padita Joshua Sinaga tu HKBP Sendawar. Tikpe hami pidda sian HKBP Cirebon distrik 10 Walu Jabar Tendie Jawa Barat. Sanido hami pindah tugas ma tuhuriata HKBP Sendawar. Nunganakin di pabotohon tutung-atungata mang inang sakap nami pro tutung-atungani huriat taon. Imalahu mangido pangurupion tu pembangunan ni huriata. Sonari na lagi membangun huriata garejata naibarun waing du sumber bangun. Jala tongdo tabangun duaing bagas ni padita di gereja baru, di komplek gereja baru amang inang. Alana jabu ni padita di gereja lama basongoni ma kondisina. Ala akapadita na parjulu duli-dulihian di tempat tontusan. Jadi atar keleng bagas ni paditat tadisan. Jala padodok masongoni amang padita hutahayan doli-doli amang padita Siregar tong doli-doli hian tusan. Jala amang padita Joshua Sinaga pe tong doli-doli hian dung di Sendawar ma marhasoho tanamangiate. Jadi ba kondisi ni jabuan waing dung rohami amang inang badang boibe alana holan sada do kamarna baru dope boruta nasian Bali Iro basongonima parpeak nasida gabe di ruang tabuima tabain satabi amang inang podomanna. Jadi lagi membangun don waing bagas ni padita alani ima tung mangido mahami di bagasan tikion sian huriata asa urupi hamuma amang inang pembangunan ni huriata. Saat matabi sian parhalado ni huriata do sudiak karuas ni huriata ala saresot do hitamang inang ate. Saat matabi nasida dang boy dohot parhalado ni huriata ala hola pitu do parhalado ni huriata disan. Jadi tongdo nasida melayani di huriata. Saat matabi nasida do sudiak karuas ni huriata tu hita saluhutna tabe horas madihita.
Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Hatani Tuhata barita nauli imananaing tapahusor-husor di bagasa rohata dienet masian surat ni Apostol Paulus tu Huria Rom biddu opat mamuka sian ayat 10 walu sahatu ayat 25. Songonomma didok hatani tu hatta. Maralohon nasa pakirimod do haporsiaonna na makirimi. Asagabe amani torok bangso ibana. Hombar tu hatai. Songonima sogot poparammu. Dang na ologabe, dang na ologale haporsiaonnai, paida-ida pamatangna, nahira so marngolube. Ay nunga 100 tahun ne umurna. Nang paida-ida si Sara naung saep ladangi. Dang olo ganggu rohana manadikon haporsiaon di baga-baga ni debata. Nalam tutuguna dotahe haporsiaonna jala di parsangapi do debata. Ai pos situtudo rohana tukdo gogo ni debata patupahon na pinar baga-baga nai. Alani ido umbahen na dirajumi gabe hati goranna. Dada alani ibana sabing umbahen na tarsurat naung dirajumi tu ibana. Hitape ditatap do disi ay sirajumod do nang tuhita haporsiaon di ibana. Napa heheon Jesus tuhatai sian namate. Ay dipasahat do ibana alani pangalaw siyotay jala di pangulu siala hati goratta. Ido sahat na hatani tuhatta. Amuaka damang dainang kita saluhut na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus di Heber 10 sada ayat sada didok disi alai anggo haporsiaoni pos ni roha doi diakka sihirimon jala pamotoan natutu taringot tu naso ni ida ima haporsiaon pos ni roha doi diakka sihirimon jala pamotoan natutu taringot tu naso ni ida. Iman. Itulah iman kita. Ima haporsiaon. Jala ganup hita nunga marna punahon haporsiaon. Kita semua memiliki iman. Kenapa saya katakan seperti itu? Kita semua telah memiliki iman. Allah haporsiaoni pasu-pasu ni Tuhan dui dihita. Anugerah Tuhan. Berkat Tuhan yang telah diberikan kepada kita. Ido umbahen rohita marminggu di bagasan tikion karena iman. Alani haporsiaot tadoi. Moloso adong imata
Kalau tidak ada iman kita, tentunya kita tidak datang ke gereja ini untuk beribadah. Alai alamar hite hapor siauni na adong dihita umbahinido rohita marminggu di bagasan tikion. Amin. Itu karena iman kita alani hapor siaut tado tutuhani. Alai nagabe suku-sukun tuhitan waing songod dia do hapor siota nuaingon. Bagaimana iman kita pada saat ini? Inilah yang menjadi pertanyaan bagi kita. Anggo hapor siauni nunga adong dihita. Nunga dilehot Tuhan dihita. Tapi bagaimana iman kita pada saat ini? Odo nagabe suku-suku dihita. Alana hamuaka amang dohot inang adong do. Hidok ibana parhapor siaon orang beriman. Tetapi karena hanya sedikit tantangan, gabe berubah. Manang patah arang guarna. Alani sautik tantangan do. Karena sedikit tantangan yang dihadapi dalam hidupnya. Pitor berubah. Tarsongon si Petrus ati amang dohot tamu inang. Manang songon si Judas Iskariot. Molo si Petrus ba mau lihat ma dung hehe Tuhan Yesus yang namate gabe bertobat do ibana. Gabe sadar do ibana. Now di suadaon ibana Tuhan Yesus. Ditiki marsitaonon Yesus. Nanaing tarsilang Tuhan Yesus. Adong do siya natoropi manukun si Petrus. Odo sada si siya ni Yesus. Ninna tu ibana. Alay disangkal ibana. Disuadaon ibana Tuhan Yesus. Dan berani ibana bersaksi. Cuman itu aja tantangan yang dia hadapi. Berubah. Patah arang. Hal itu anima. Sadar ibana. Petrus mau bertobat. Dia menyadari. Dia sudah salah. Menyangkal Tuhan Yesus. Ketika menderita. Ketika mau disalibkan. Ido umbahen. Pitor marsitutu ibana. Barbarita nauliate. Amang inang. Alay tahida majo si Judas Iskariot. Marhite tantangan naruto ibana. Siyan halak Yahudi, siyan halak Parise. Diela-ela hapor siyon na Tuhan Yesus. Tiga nai ibana. Majiheo Jesus, hulan alani hepeng, hulan alani arta, hulan alani mga lului, hasangapon na, di jolo ni halak Parise. Ini, dia berani mengkhianati Yesus. Mengatakan, dia tidak percaya kepada Yesus. Ini luar biasa. Alani iga be olo ibana majalo hepengi. Igadis Tuhan Yesus yate. Jala haro nama
asa di si Judas Iskariot. Dung diulahong ibana memang tutu sadar do ibana. Alai gabi madele. Putus asa dungi manikot. Bunuh diri. Nah, ini begitu. Banyak saat ini orang-orang yang beriman seperti itu. Boido songo si Petrusia ti hita. Holan saotik do tantangan roto hita. Baitor dang berani hita maka tidak kon Tuhan yati. Ya. Sering kita menyangkal ya. Tuhan Yesus. Holan neng mangalului contoh nama jo asalam dinggan karejona naik pangkat nate hido itor manipil itu bisa terjadi dalam kehidupan kita amang inang alai satung sahat kita songo si Judas ate memang tutu meragam do nata adopi di ngolut tahun aka paru kilo nakasi tahonon untuk mencoba iman kita ini lahu mangujuni haporsyota amang dohot tamu inang ragam adong do memang dang pola borat alai olodo borat tiya nate paru kilo ni si tahonon ni ta adopi tetapi maukah kita seperti Yudas karena tantangan, karena cobaan-cobaan yang bertubi-tubi kita hianati Yesus. Jala tadok dang porsia hita tu Yesus. Tapi tak tinggal hon Tuhan Yesus. Ini jangan terjadi. Alepos rohaku maulo hita akan porsia di partikian nuengon lumawi di huriat tahun tetap setia marsi hohot haporsiota tutu hatta Yesus Kristus amin songo dia pe natadalani ngolut tahun amang inangate tantangan apapun yang kita hadapi dalam kehidupan kita pencobaan seberat apapun yang kita jalani dalam kehidupan kita ini kita tetap setia kepada Yesus. Ini harus kita buktikan. Om mana parjolo ate. Jala adong do na padua ho namang ima haporsiaon songon si Jakub. Na holan mga dalhon pikiran. Holan na patujolohon akalna. Ido. Parbinotuan na. Adong dunian ha porsiaon na. Porsia do iba na tu debata. Porsia do iba na tu Tuhan Yesus. Porsia do iba na tu di perbadia. Alay ganop perdalanan ni ngoluna say pajoloon. Nabinotona. Malo-malona. Ido. Songo si Jakobi. Ya kalido hahanate. Si Esau, ya kali do nang tulang na ima sila Laban, ido, wala nakal, mga kali ulon na. Alay memang malutok pesongo ni si Jacob, alay di na parpudi ibana narap masiranggut dohot suruh-suruhan niya te. Disiba ibana sadar. Sadar ma ibana bahwa tidak perlu mengandalkan pajolohon akalna, pikiranna. Ido gabi margati warna si Jakub gabi Israel ati amang inangate. Gabi Israel ma ibana. Yang selalu mengutamakan iman, haporsyon. Jala iko songonido hita tong amang inang. Memang kadang-kadang
dalam kehidupan kita ini, baik kita mengerjakan pekerjaan kita ataupun pengharapan-pengharapan kita, kadang kita mengandalkan akal kita, logika kita. Holanna tapa jolohon pikiratai. Ate, amang dohot tamu inang. Bagabe maulma, lakalakat tak. Karena kita lebih mendahulukan pengetahuan kita daripada iman kita. Hape nakin, hapor siyaw ni, didokpos ni roha doi diaka, si hirimon, jala pamotoan na to tu, taringot tu, naso ni ida mang. Ini luar biasanya iman. Jadi andalkanlah selalu iman. Andali manin nagwar nati. Natabuad do andali manati. Ay molo mga laksaksangi ati. Molo so adong andaliman na tabo do inang tahe. Urang do tabo na kan. Ido. Alay molo ta do panggangipi kan. Molo do warna bumbunay ati. Molo ribedo tulasiaki tugaramit dohot andaliman ni musi ati. Aguh tabo hiem mati. Gitu. Ido. Jadi kita harus mengandalkan iman kita selalu. Andaliman guarnate. Mari kita selalu mengandalkan iman kita. Jangan andalkan lebih dahulu pikiran kita, akal kita, pengetahuan kita dalam kehidupan kita ini. Di dia pehita mangula amang dohot tamu inang. Pe karejota ate. Songko dia pe pakirimota. Bagaimana pengharapan-pengharapan kehidupan kita ini di tengah-tengah hidup kita, di tengah-tengah keluarga kita. Selalulah iman kita. Hapor siyaw tema dapat tujolo amang dohot tamu inang. Alai di dokatan itu hatta do hapor siyaon molo somar pangulahon na nama ate do ate. Ido kan? Ido to. Jadi ikon mangula do hapor siyaw te. Misalnya kita sudah beriman. Ya kita beriman bahwa ini pekerjaan kita akan berhasil. Tetapi jangan diam. Ala ikon mangula dohita. Supaya baik hasilnya. Misalnya ada pengharapan kita. Meloboinyan, lumobi tuaka keluarga-keluarga na baru. Na 2 tahun, 3 tahun. Bahkan adong nunga 10 tahun. Dan gilihot Tuhan dope. Yan ako nati. Tetap andalkan iman. Ya, kita harus beriman bahwa Tuhan akan memberikannya. Jangan putus asa, unang berdili, alay berusaha mati. Teruslah berusaha dan berusaha hati. Mangulama hapor siyaw ni di bagasak kita. Unang gabi patah arang, unang gabi putus asa. Itu yang mau disampaikan. Jalan apa tuluhon amang inang om mananaing tatiru, teladan, tacontoh, ima marhite-hite hapor siyaw ni si Abraham. Ima turpuk taon nate. Si Abraham natulus, naolo mangulahon, ahape na sinurun de batatu ibana. Disuruh si Abraham bukas yan huta hatubuan na, huta hagudangan na, tutano Kanaan. Ang usasitong na siyang pikiran na, bahasa sunguni Tuhan, nga soonang biyaw dison, disoddo hatubuakku, nga gudang artakku disonin nati. Ido, nga gudang sinamot tu dison. Tapi dia mau apa yang diperintahkan Tuhan kepadanya, karena imannya dia mau melaksanakannya. Ini luar biasa, tulus ibana mangulahoni. Jala dukon di tano na pinasahat ni Tuhan itu ibana, di sido dapat ibana padanaw pinasahat ni bata. Anggo liling na niyan tutu pay mahoni ate. Dung marumur 100 tahun may ibana. Si Sara marumur 10 tahun. Boy tabayak ko namang dohot tamoy lang ate. Laho pay mahoni. Bingit tiya matutu si Abraham yate. Dangolo ibana di ela-ela. Dia tetap setia untuk menantikan. Dalam molosian perdagingon ngagali bi ibana. Idok do diturpukon ngagali ibana dunga marumur 100 tahun.
Jala si Sarah pe nunga dang boy be. Gabi ibana ate. Ala nunga molo istilah nuay nunga monopos ate. Dang arong be boy laho melahirkan anak. Ini. Alai janji ni Tuhani, baga-baga ni Tuhani ikut saut. Dan itulah yang diterima oleh Abraham. Karena dia tulus, setia, percaya kepada Allah, kepada Tuhan. Ini yang harus kita lakukan amang inangate di bagasan ngulut tahun. Songon parhapor siaw ni si Abraham mahita. Di ngulut tahun. Tulus mahita. Memang olodo si pata dang tarpasi di kita songon si Petrus ate di hapor siota. Manang songo si Jakub pinakinate. Alay nanaing ulahonotta di bagasan ngulut tahun. Marilah kita seperti iman Abraham. Karena itu dia disebutkan bapak orang percaya. Seluruh bangsa ya, mempercayai dia adalah bapak orang percaya. Opuni hapor siaon. Jala hita do peparan na amang dohot tamu inang. Dihita saluhutna na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Umbahini adong do sada edde. Jala mungkin ngahia tadi hono namang inang ima Tuhan tak pernah mengecewakan. Tadi majon namang inang ati. Tuhan tak pernah mengecewakan. Jika kepahitan hidup menyerang, yakinlah bahwa masih banyak orang yang bekerja untuk kebaikan demi merajut dunia baru. Dalam kerendahan hati mereka Percayalah pada kebenaran yang paling mulia dan terindah, dan percayalah bahwa Tuhan sedang mengantarkan segalanya menuju pelukan kasih-Nya yang suci. Tuhan tak pernah mengecewakan. Tuhan tak pernah mengecewakan. Dia setia dengan janjinya. Dia ingin benih yang ditanamnya untuk mekar dan berbuah. Dia telah menitipkan segelintir kebenaran untuk semua manusia. Benih kebenaran iman kita mang inang ya, supaya mekar dan berbuah, supaya kita selalu percaya, setia akan iman kita. Terus musiknya. Percayalah pada kebenaran
sedang mengantarkan segalanya menuju pelukan kasih-Nya yang suci. Tuhan tak pernah mengecewakan. Tuhan tak pernah mengecewakan. Dia setia dengan janji-Nya. Dia ingin beri yang ditanamnya untuk mekar dan berbuah. Dia telah Menitipkan segelintir kebenaran untuk semua manusia. Tuhan tak pernah mengecewakan. Dia setia Dengan janji-Nya, Dia ingin beri yang ditanamnya untuk mekar dan berbuah. Dia telah menitipkan segelintir kebenaran untuk semua manusia. Dia telah menitipkan segelintir kebenaran untuk semua manusia. Tuhan itu selalu menepati janjinya. Amang inangate. Idona pinasahat na tu si Abraham. Atik pe liling di pe manasi dayate. Bagai-bagai pada ni naung dipasahat di bata tu si Abraham do si Sarah alai pasti Tuhan akan menepati janjinya. Nang hitape, tu hitape amang inangate. Pasti alai adong nona hatop adong na lumambatate. Tapi Tuhan mau melihat bagaimana kesetiaan kita, iman kita kepadanya. Nang berengon ni Tuhan itu ya mang inangate. Molutuk sonari dang tajalo dope aka pangiduat tai, aka pakirimot tai. Di tonga-tonga ni ngoluta, di tonga-tonga ni aka yanak kota. Nang dia ka pahuput tapi dia ka yanak kota nang tamat sian sikolana mangalului karejo. Dia kaya nakota nang marhasohotan dang marianak kodope gudang hate pakirimota molo tupe ibagasa tikyon dang adong dope alusna sabar setia bahwa Tuhan telah memberikan janjinya kepada kita. Naung dipadatod doy jalan naung belga baga-baga ni debata naung tajalo imam marhite Tuhan Yesus Kristus. Lalu kita sian dosa dohot hamatiani nunga tajalo yamang inangate. Nunga di palua hita sian dosa tai sian hamatian na manotongi majalo hanguluan nasa leleng ni leleng na. Amen. Martang yang maita. Hupuji hupasangap hami ma ho ali Tuhan di bata amanami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami siokopami si palua hami. Hatami Tuhan. Nunga marsaringar di hami di minggu sadarion. Laho mengajari hami di hapor siaun nami. Nunga di lehokko hapor siauni di hami Tuhan. Asa porsia hami diho. Alai hatami patorakko tu hami. Taringo tu hapor siaun nami ih. Asa marsihohot tami ali Tuhan. Asa marparbue hapor siaun nami ih naung pinasahami dihami. Mulutung godang akka namasa na huwadupi hami. Akka pergumulan nami, akka parukilon nami, akka sitahonon nasonggop dihami ali Tuhan. Hapor siaun nami ma na hupajolo hami.
Asabui Tuhan maralus saluhut nai. Daku pajolohami, nahubotohami. Daku pajolohami na adong dihami. Alai haporsiaon nami ima Tuhan. Upajolohami. Asa ukap saluhut na taringot tu nama sai dihami. Mengajari hami. Toktong majalo akka tinggan di basami. Tuhan debata amanami. Nang diigil hatami tuhami. Asa marparbue matutuha porsiaon nami Dada holan hujalohami sabingi. Alay margugo maha porsiaon nami Mangula maha porsiaon nami Upatudo kami may Tuhan marhiti akka panggulmiton ni ngulo nami. Pambahinan nami, pangalako nami, pakatayon nami ali Tuhan. Asa tutuhami parha porsiaon nalomo ni rohami mahami. Asa terpasu-pasu hami Tuhan di bagasan ngulo namion. Songo si Abraham nasay marsihot ha porsiyon na. Tunggudang do tutu namasa di nguluna. Alay nung nga di baga-baga ko tu ibana naikonjaloon na Tuhan. Pasu-pasu na siya ko. Paluwas mahami Tuhan. Songo si Abraham dito nga tonga ni ngulo namion. Ditikina Homa na mga lehon baga-bagay mi Tuhami. Ahapi Tuhan naung upangido hami tuho. Ahapi naung pakirimok kami di ngulo namion. Ditikina pasautom mo may humbar tulomo ni Roham. Atong Tuhan debata ama nami urupi mahami mangulahon hatami. Pargogoy marhite-hite to di parbadia. Ibagasan tikyo Tuhan. Martangyang dohami tuaka ruas ni Huriam. Natungon di bagasan parsahiton nasida. Napiak di podoman na Tuhan. Di mana di rumah sakit manang pemulihan di tunga-tunga ni bagas nabi. Humana mangalihon hamamalum ni sahid. Secara khusus ima buru ni Huriam si Esther sian sektor tulu. Pasu-pasu Tuhan akka pangubation. Pasu-pasu akka dokter, akka medis Tuhan na mangubati. Asa mga lehon hamamalum ni sahid ahipason tuak kadungan nami na dibagasan parsahiton. Asabuy sehat na sida Tuhan. Malum makaparsahiton ni siyan pamatang na sida. Asabuy pajupak kami tutik na ng roon di bagasan las ni roha dohot dami. Nang di bagasa tikyo Tuhan, yaka program di tunga-tunga ni Huriamon, yaka pelayanan sehoma na mamasu-masu. Pasada rohani akka padita nami inang bibilfro do sudia kaparhalado ni Huriam. Laho makubasi Huriamon Tuhan. Asalam marbungaran Huriamon. Lamar sangat guarmu Tuhan di tunga-tunga ni Huriam. Jala gabi las ni roha tu saluhut Huriami Tuhan. Pos rohanami. Homa na mangalihon gugo doho bisu. Tuah kaparhalado ni Huriam saluhut na. Nang dibagasa tikyon ali Tuhan. Hutangnya kok kami do saluhut akaruas di Huriam sian danak sian remaja na po so bulung. Akka ama ina talumobi akka nalanjut usia ali Tuhan tuktong mapasu-pasu sudi akaruas ni Huriami lehon gugu lehon haipason lumobi di akka natua-tua nami Tuhan naung lanjut usia lehon akka hatuguon hagugoon pakirimon di bagasan ngulu na sida di umur na gadyang ng pinasahapmo tuktong ma pasu-pasu lehon akalas ni roha dohod hahipason. Tuhan debata ama nami nang dibagas sa tikyope dinalaho mulak kami non siya tonga-tonga ni bagas coromon tuaka inganan nami be manapataro kami Tuhan di bagasan hahipason daho masya kami akamara
Dao masyak kami akabat-abat. Asa sonang so hari burubuak kami Tuhan sahat tu ganuk bagas nami. Boy musihami manurus sonaka panggulmiton ning ulo nami rap dohot keluarga nami be di bagasan las ni roha dohot dami. Nang di bagasa tikyon martangiang dohami di amang padita resort nami dohot amang pareses nami napatupahon pangojak konon di padita pasaribu di teluk dalam ali Tuhan. Pasu-pasu maulaw ni asa dinggan berdalan sa duhut na di bagasan holong nasyako dami nasyako. Asa masonak-sonak sudia karuas ni huriami Tuhan laho babor haton uluan naliling dohot manjakon uluan na baru. Tuhan debata ama nami mauliate ma somba nami madiho ali Tuhan. Urasi hami sian dosa nami pangalasyon nami asa tamahami gabi habahoran ni pasu-pasumi di bagasan Tuhan Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amen. Tapuji matuhata merhite endeta nomor 470 sada uhuk mahita papungupilian na paduaon. Yesus do kami
yakomma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon na dinggan. Dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma siyan na nilehomi tuhami. Pilihan nami tuho. Say jalo may. Gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may. Jala ramoti asa huparasiak kami pilihanon. Patimbulhon harajaommu. Di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami. Budang ni silehol-lehomi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaommo. Say saut malomo ni Roham. Di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame. Jalo hamu mapasu-pasu nasian tuhata. Di pasu-pasu. Jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasahorhon ma damena tutodim.